بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهذه والسنه بسنته الى يوم الدين اما بعد اللهم اصلح شأننا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم برحدين ينقل الله سبحانه وتعالى الحمد لله كتاب سنتان مُمْجَدًا ومجيء ممجد الله سبحانه وتعالى أتساءل ما تطيه الله سبحانه وتعالى بريقا من di antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ada tiga nikmat. Ketiga nikmat ini terkumpul pada diri seorang maka seakan-akan dunia dikumpulkan untuknya. نبي عليه الصلاة والسلام برسبدا من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده وعند قوت يومه فكأننا ما حيزت الحب الدنيا Yang pertama kata beliau sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum amanan fi sirbih siapa yang di pagi harinya merasa aman. Aman dari kejahatan. Aman dari gangguan. Aman dari keburukan. Siapa yang tidak menginginkan rasa aman dan nyaman? Setiap seorang, setiap insan mencari nikmat ini. Yaitu rasa aman dan nyaman. Ini yang pertama. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'afan fi jasadih. Kemudian yang kedua, mu'afan fi jasadih dan memiliki tubuh yang sehat. Sehat walafiat. afiat. Terhindar dari penyakit. Terhindar dari musibah di mana kesehatan tersebut dia bisa beranak dia bisa bekerja dan dia bisa mencari nafkah dan seterusnya kemudian yang ketiga kata Nabi alaihi salatu wasalam wa indahu qubyu dan dia memiliki makanan pada hari hari tersebut tidak kelaparan dia bisa makan dan minum pada hari tersebut bayangkan ketika Allah Subhanahu wa taala mencabut nikmat ini di mana pada zaman sekarang ini di mana Allah Subhanahu wa taala ya sebagian manusia diuji Allah Subhanahu wa taala ada makanan-makanan yang tidak bisa dia makan. Dan menjadi pantangan dalam hidupnya. Ketika yang pertama tadi rasa aman lingkungannya, kehidupannya. Kemudian yang kedua, sehat wal Dan yang ketiga, dia bisa makan pada hari tersebut. Apa kata Nabi SAW? Faka'annama hizat lahud dunia. Seakan-akan dunia ini kita kumpulkan untuknya. Allahu Akbar. Ini tiga nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Apalagi tiga nikmat-nikmat yang lainnya yang tidak bisa kita hitung, yang tidak bisa kita lihat. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa inta'adu nikmat Allah, la tuhsuha." Jika kalian menghitung nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, maka kalian tidak mampu untuk menghitung nikmatnya. Oleh karenanya para hadirin yang dimakan Allah subhanahu wa ta'ala Mari kita membiaskan al-sinah kita, lisan-lisan kita untuk mengucapkan Alhamdulillah, Alhamdulillah, Syukurillah, Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat dan rahmat dan taufiknya. Kemudian salat serta salam, salam serta salam, salam kita haturkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagi Allah rahmatan lil alamin. Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi alaihi salatu wassalam sebagai rahmat alam semesta. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memperjuangkan Islam ini, agama ini dengan jiwa beliau, raga beliau, dengan harta yang beliau miliki. Sehingga alhamdulillah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan kita dari zaman kejahilian zaman di mana kemaksiatan, abdalal, zaman kesatan, yang di mana orang waktu itu tidak tahu mana yang hak mana yang batal. Di mana zaman tersebar luas kemaksiatan merajalela. Oleh kerana Allah Subhanahu Wa Taala mengutus Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengeluarkan kita, untuk memberikan petunjuk kepada kita semua bahwa la ilaha illallah tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya selaku umat beliau kita harus senantiasa memperbanyak selawat kepada <tuh> nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beserta ashabi para sahabat beliau yang berjuang bersama nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengorbankan jiwa, raga, harta, keluarga untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala. Kalimat uliya yang tinggi itu la ilaha illallah. Wa dzurriyyatihi wa ahlihi dan keluarga beliau. Dan wa man sar'a ala najihi, siapa yang berjalan di atas petunjuk beliau ila yaumil qiyamah sampai hari kiamat kelak. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia ini kita berusaha untuk saling muhasabah, untuk saling mengingatkan bahwasanya ada hidup setelah hidup dunia ada kehidupan setelah dunia yaitu kehidupan akhirat di mana akhirat ini merupakan salah satu ya arkan iman rukun rukun iman salah satu rukun iman yang kita yakini dan yang kita percayai bahwa setiap insan setiap manusia akan dikembalikan Allah Subhanahu wa taala kita semua insan akan dikembalikan Allah Subhanahu wa taala di akhir dari akhirat kelak إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله سبحانه وتعالى. إنا لله كتاب من الله سبحانه وتعالى وإنا إليه راجعون. دكتاتا كان ذلك الله سبحانه وتعالى. تنتظني. عندما يعيش الإنسان في الآخرة. إما جنة وإما النار. Ketika seorang masuk dunia akhirat, hidup akhirat ada dua kehidupan. Apakah kehidupan di syurga yang penuh dengan kenikmatan, yang penuh dengan kesenangan, kebahagiaan, ataupun sebaliknya, yaitu an-nar, api neraka yang di mana kesiksaan, hukuman, kesedihan, kesakitan. Dan insya Allah kita akan membahas sedikit yang berkaitan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala yang menjelaskan kepada kita gambaran-gambaran, ya neraka. Bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan kepada kita, ya tentang bagaimana neraka itu apa saja yang dirasakan oleh penghuninya. Siapakah yang berhak? Siapakah yang memasuki api neraka tersebut boleh dilihat atau Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa annal jannata haqqun wa annan nar haqqun." Kata Nabi alaihi salatu wasallam bahwasanya al-jannah itu adalah benar adanya hak, suatu yang pasti. Wa annar haqqun dan nar itu api neraka kata Nabi alaihi wasallam adalah suatu yang pasti suatu yang benar adanya karena sebagai manusia tidak mempercayai adanya surga dan neraka sebagai manusia tidak mempercayai bahwasanya ada dunia akhir ada kehidupan akhirat sebagai manusia tidak mempercayai bahwasanya mereka dikembalikan baik dikembalikan ya imma ya baik itu dikembalikan kepada syurga ataupun neraka ada manusia seperti itu tidak mempercayai ke depan akhir oleh katanya Nabi SAW menjelaskan bahwasannya syurga dan neraka itu adalah suatu yang hak suatu yang benar adanya yang pasti dan kita meyakini hal tersebut Ya kulu Nabi SAW Ketika Nabi SAW bersabda dan mengatakan di depan para sahabat. Wallati nafsi biyadih demi jiwaku yang berada di tangannya. Itu Allah subhanahu wa ta'ala. Lau ra'aytu ma ra'aytu. La dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Kata Nabi SAW. Lau ra'aytu ma ra'ayt. Kalau seandainya kalian melihat apa yang kulihat. Kata Nabi SAW. Yaitu lihat. Ya. Yeah?

aku melihat syurga dan aku melihat neraka. Di hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran memberikan perumpamaan dan menjelaskan kepada kita ya menjelaskan kepada kita bagaimana panasnya api neraka. Narukum hadhihi ma yuqidu banu adab juz'un wahidun min sabina dusan min nari jahannam. Api yang dinyalakan oleh ibu Adam ya, di dunia ini kata Nabi Alaihi Salatu Wasalam dusun wahidun yaitu satu bagian min sabain dari tujuh puluh dusan min nari jahannam dari tujuh puluh bagian dari panasnya api jahannam bayangkan satu dari tujuh puluh panasnya Bagaimana dengan panas api neraka ini? Panas dunia saja kita tidak bisa menahannya. Kita kesakitan. Kita terbakar. Bagaimana dengan panasnya api neraka wal Oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kepada kita mintalah perlindungan, mintalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah kita diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa? ديستياب تشهد ديستياب آخر تشهد كتاب اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم يا الله أكو برلندون كبار أنكو داري عذاب جهنم سكس أبي جهنم نرك جهنم سنمتع كتاب الأكبر الله سبحانه وتعالى ديستياب تشهد آخر كتاب Kadah para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, tentunya jalan menuju syurga maupun neraka ada ada uh, ada pun para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Terlebih lagi neraka jahannam diliputi dengan hal-hal yang kita sukai dengan syahwat. Di mana Nabi SAW menjelaskan kepada kita, Hufatil jannatu bil bagari. Surga itu diliputi perkara-perkara yang dibenci oleh jiwa. Surga itu ya, dihiasi, ya, diliputi dengan perkara-perkara yang tidak disukai atau dibenci oleh jiwa kita. Begitu pun sebaliknya. Wahfati naru Dan neraka itu, kata Nabi Alaihi diliputi dengan syahwat. Bayangkan para hadirin yang dimakna Allah Subhanahu wa taala. Surga diliputi dengan hal-hal yang dibenci oleh jiwa. Adakah ya? Jika seorang ya bersedekah mengeluarkan harta dan mengurangkan harta yang dia miliki. Pas itu adalah sesuatu yang sangat berat dalam jiwa. Bagaimana dengan seorang itu bangun tengah malam dia mulai berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. itu adalah suatu hal yang berat dilakukan. Ini benci oleh jiwa. Ya. Apalagi dengan puasa. Sekarang ini kita pada puasa bulan Ramadan. Bagaimana kita, jiwa kita untuk makan dan minum. Menahan jiwa kita, ya, untuk melihat hal-hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksud dengan diliputi dengan ya, diliputi perkara-perkara yang dibenci oleh jiwa. Sore lima waktu di masjid puasa Senin Kamis qiyamul lail bersedekah baca Al-Qur'an dan itu semua hal-hal yang ya yang condong dibenci ya dan perkara yang berat dilakukan dan itu adalah syurga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeda dengan apa neraka Wahfati naru bi Apa apa neraka itu diliputi dengan perkara-perkara yang syahawat yang sifatnya keinginan hawa nafsu semata. Wal iyad billah, zina. Syahwat. Minum khamar, disukai minum khamar, saling bercanda, saling saling bicara, kemudian nongkrong sambil minum khamar, bercanda sama teman. Ini semua perkara yang disuka oleh jiwa melihat hal-hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala ini semua hal-hal yang ya yang diliput oleh api neraka ya yang diliputi dengan syahwat oleh karenanya para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Manilah kita memperhatikan dan melihat di mana posisi kita. Apakah, apakah posisi kita yang diliputi dengan perkara-perkara yang dibenci oleh jiwa ataupun di posisi yang di mana waliyatubillah diliputi dengan syahwat hawa nafsu semata. Dan hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda يا حديث لما النبي صلى الله عليه وسلم برسالة لما خلق الله الجنة والنار كتيكا الله سبحانه وتعالى من جبتك ان شو ارسل جبريل الى الجنة الله سبحانه وتعالى بفلما كبدا ملكة جبريل عليه السلام اذهب فانظر إليها وإلى ما عدت لأهلها فيها كتَكَ الله سبحانه وتعالى بفلمان جبريل عليه السلام. ارجعوا إنتوا إلى الجنة. وانظر إلى ما له. وانظر إلى ما أعددت الله سبحانه وتعالى الله سبحانه له. وانظر إلى جبريل untuk pergi ke surga dan lihat apa yang Allah Subhanahu wa taala siapkan untuk penghuni surga di dalamnya. Fa dhahaba fa nadhara wa ila ma adda li ahliha fiha. Kemudian malaikat Jibril segera pergi untuk melihat surga dan melihat apa saja yang telah Allah Subhanahu wa taala siapkan bagi penghuni surga di dalamnya. فرجع فقال كم ديان جبريل عليه السلام كم بالي من حدب الله سبحانه وتعالى دم بركاته وعزتك يا يا الله لمن سجالة أنمو كم ليا كتب جبريل عليه السلام لا يسمع بها أحد illa dakhalaha ya tidaklah seorang pun yang pernah mendengar tentang syurga tersebut kecuali dia ingin memasukinya kata Jibril alaihi salam fa bil jannati fa huffat bil makarih kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan syurga ini diliputi dengan hal-hal yang tidak disukai dibenci oleh jiwa. Setelah itu Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada Jibril alaihi salam, "Fa'tun irji' fa'ndur ilaiha wa ila ma'attu li ahliha fiha." Kemudian Nabi, kemudian Jibril alaihissalam pergi ya. Melihat apa yang ya kata Allah Subhanahu wa taala, "Pergilah dan lihatlah apa yang telah aku siapkan untuk penghuni di sana." Kemudian ketika ya Maka Maka Jibril melihat dan pergi ke syurga tersebut. Fanaudara ilaiha. Ya. Kemudian Jibril alaihissalam melihat apa yang Allah subhanahu wa ta'ala siapkan di dalamnya. ثم رجع فقال وعزتك لقد خشيت أن لا يدخلها أحد ketika surga diliputi dengan hal-hal atau perkara yang tidak disukai Jibril alaihi salam ya mengatakan demi kemuliaanmu keagunganmu ya Allah aku khawatir tidak ada seorang pun yang akan mampu untuk memasukinya karena kenapa? Karena dihiasi dengan hal-hal yang tidak disukai oleh jiwa Kemudian Allah Subhanahu wa taala arsalahu ila an-nar, memerintahkan Jibril ah alaihi salam untuk melihat bagaimana kondisi neraka. Qala idh fanzur ilayha wa ma'adtu ila wa ma'adtu li ahliha fiha. Wahai Jibril, pergilah engkau ke neraka dan lihatlah apa yang aku telah siapkan untuk penghuninya di dalamnya neraka neraka tersebut. Qala fanadhara ilaiha faida hiya yarkabu ba'daha ba'd. Ketika Jibril alaihis melihat ya neraka ternyata neraka tersebut yarkabu ba'daha ba'dha yaitu saling menerkam sebagian atas sebagian yang lainnya kemudian semua raja faqal kemudian jibril alaihi melihat begitu dahsyatnya neraka tersebut pemandangannya sungguh menakutkan Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala wa izzatuka la yadkhulaha la yadkhulaha ahadun sami'a biha fa amara biha ketika ya jibril kembali kepada Allah Subhanahu ya Allah dengan segala keagunganmu tidak seorang pun yang pernah mendengar tentangnya ya kecuali ia sangat ingin lari dari neraka tersebut Tidaklah seorang mendengarkan, mendengarkan siksaan api neraka atau melihat neraka kecuali dia lari. Dia melarikan diri dari neraka tersebut. Kerana dahsyatnya siksaan di dalamnya. Allah Subhanahu wa taala, "Huffat syahawat." Kemudian neraka tersebut diliputi dengan hal-hal yang syahwat. Hal-hal yang hawa nafsu Setelah semua itu selesai, ثُمَّ قَالْ إِذْهَبْ فَنْظُرْ إِلَى مَا عَدْتُ لِأَهْلِهَا فِيهَا فَدَهَبَا فَنَظَرَ إِلَيْهِ Ketemu kemudian, Allah subhanahu wa ta'ala meliputi ya, api neraka dengan hawa nafsu. Kemudian memintahkan Jibril alaihissal untuk melihat apa yang ya, Allah subhanahu wa ta'ala siapkan di dalamnya. فَرَجِعَ فَقَالْ Kemudian, Jibril alaihissalam melihat ya apa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian mengatakan wa izzatuka demikian agungan ya Allah kemuliaan ya Allah Khasitu lafadz khasitu sungguh aku takut allai alla yanjua minha ahad illa dakhalaha aku khawatir kata Jibril alaihi salam tidak ada seorang pun yang luput daripadanya dan mereka akan memasukinya Karena kenapa? Karena syur, karena neraka dihiasi dengan hawa nafsu. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari siksa neraka. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita semua dari api neraka. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dijadikan penghuni syurganya yang di mana kenikmatan tiada tarah. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala dan di antara akidah ahlu sunnah wal jamaah di antara keyakinan kita bahwasanya annan nar api neraka makhluqatul wujudah yaitu makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan neraka maupun surga itu sudah ada makhluk di antara makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala adapun sebagai firqah yang sesat firqah yang dhalah mereka mengatakan bahwasanya surga dan neraka itu belum ada tapi keyakinan kita ahlu sunnah wal jamaah bahwasanya an-nar makhluqatu mawjuda nar adalah makhluk yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala dan mereka itu ada Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala banyak di antara ayat-ayat banyak sekali dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan kepada kita semua tentang api neraka ini, dan Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan kepada kita, menjelaskan kepada kita banyak ayat dalam Al-Quran bagaimana siksaan azab yang sangat pedih. Fakta kubuara, yang wakuduhal nafs dan hijara, agdetil kafirin maka takutlah kamu akan api neraka jahannam Ya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, wakuduh hadnas wal hijara di mana bahan bakarnya neraka. Hadnas wal hijara itu manusia dan batu. lil kafirin. Dan hakikatnya Neraka ini disediakan bagi siapa? Bagi mereka yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka yang tidak mempercayai Allah Subhanahu wa taala, yang tidak piyakini bahwasanya la ilaha illallah, tiada ilah yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya. سرق. الله سبحانه وتعالى بصبياك دنبتا قال الله عز وجل للمتقين وللقرآن ينظر التقوى ولقرآن التقوى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم دن برزق كم من شرعا طونا دار الرب يدعو الله عز وجل وجنة عرضها السموات والأرض dan ya surganya Allah azza wa jal seluas langit dan bumi u'iddat lil muttaqin disediakan bagi orang-orang yang bertakwa semoga Allah subhanahu wa taala menjadikan kita golongan-golongan yang bertakwa Allahumma amin ya rabbal alamin Para hadirin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW telah menggambarkan kepada kita ya, telah menggambarkan kepada kita semua bahawa orang yang meninggal dunia akan diperlihatkan ya, kepadanya di alam barzakh diperlihatkan di alam barzakh. Tiada tinggalnya apakah syurga atau neraka? Nabi alaihi salatu wassalam bersabda, "Inna ahadakum idza mat" Sesungguhnya apabila seorang telah mati, kata Nabi alaihi salatu wassalam, "Uridha alaihi maq'adahu" Milvadan tiwala ashir akan diperlihatkan kepadanya tempat tinggalnya pada waktu pagi dan sore. In kana min ahli jannah, fa min ahli jannah. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jika ia termasuk penghuni surga maka diperlihatkan tempatnya di surga. Wa ikana min ahli nar fa min ahli nar. Dan jika ia termasuk penghuni neraka, maka ia diperlihatkan tempat tinggalnya di neraka. Yaqalu hadha maf'aduka hatta yab'athaka Allahu ilaihi yawmal qiyamah. Dan dikatakan, kemudian dikatakan, inilah tempat tinggalmu yang akan engkau tempati ya pada hari kiamat pada hari kiamat kelak mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ya menempatkan kita semua di syurganya kelak bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada para sahabat ya kedalaman api neraka. Pada suatu ketika, ya, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Kunna ma'a Rasulillah sallallahu wa alaihi wasallam." Kami pernah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Idh sami'a wajibah. Tiba-tiba beliau mendengarkan seperti ya, benda yang jatuh ke dasar. Ya, bisa kita bayangkan kalau ada suatu benda atau batu ataupun seterusnya yang jatuh pada dasar, ya baik itu dasar ya lantai atau dasar seterusnya. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mendengarkan hal tersebut, kafalah Nabi saw. beliau bersabda, ya nama mahadat. Tahu gak kalian surah apakah itu? Qala ya, kemudian Abu Hurairah berkata, "Qulna Allah Rasul wa Rasuluhu a'lam." Kami mengatakan ya, para sahabat mengatakan Allah dan Rasulnya a'lam. Lebih mengetahui. Qala, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab kita bersabda Hada hajarun Ini adalah batu Kata Nabi SAW Rumia bihi finnar Yang dilemparkan ke neraka Mundu sabi'ina kharifa Ya, semenjak Atau sejak 70 tahun yang lalu Subhanallah Fahuwa yahwi finnari'an dan sekarang ya baru sampai intaha ila qa'riha qa hatta intaha ila qa'riha qa telah sampai ke dasarnya bayangkan ya ketika batu dilemparkan selama 70 tahun baru disampai ya bisa kita bayangkan berapa ya dalamnya api neraka tersebut. Dan itu akan dipenuhi oleh anas wal hijara. Bahan bakarnya apa? Manusia dan batu. Walaikumsalam. Para hadirin yang dimulakan Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, ya, yeah siksaan api neraka yang paling ringan. Ya. Inna ahwa ahwan ahli nari adaban. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penduduk neraka yang paling ringan siksaannya. Ini yang paling ringan kita bicara yang paling ringan. Man yudha'u fi akhmasi qadamihi jamrah yaqli minha dimau. Nabi saw menjelaskan, ya siksaan yang paling ringan dalam api neraka, yaitu ketika seorang, ya, yang kedua telapak kakinya dipakaikan sandal, ya, tentunya sandal api neraka. Lantas apa? Ia kali minta Mendidih otaknya. Subhanallah. Boleh atau billah. Bayangkan dipakaikan sandal dari api ah neraka kemudian mendidih otaknya. Otaknya mendidih. Bagaimana dengan kakinya, ya perutnya, badannya, otaknya saja langsung mendidih. Ini bisa dibayangkan azab yang paling ringan. Di hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan yalbasuna alaini min narin ya dia mengenakan dua sandal dari api yazni min hadimaghu ya di mana membuat otaknya mendidih. Ma yara anna ahadan ashaddu adaban min dia tidak melihat ada seorang pun yang lebih keras azabnya Dibandingkan dirinya, jadi dia merasakan ini adalah azab yang paling pedih. Tidak, ya. Ma'annahu ahwal ahlin nari ala'bah. Padahal kata Nabi Sallallahu alaihi wasallam, itulah azab yang paling ringan. Perhatian yang dimilikan Allah Subhanahu wa Taala. Bisa dibayangkan bagaimana dahsyatnya, bagaimana kerasnya api neraka waliyadzubillah kemudian di dalamnya ya penghuni neraka waliyadzubillah ya makan dan minumnya diambil dari pohon yang berduri waliyadzubillah laisa lahum ta'amun illa min dhari' tidak ada makanan bagi mereka bagi penghuni neraka waliyadzubillah selain dari pohon yang berduri illa min dhari' pohon yang berduri bayangkan pohon yang berduri dimakan baga bagaimana itu rasanya bayangkan bagaimana bisa masuk di perut bagaimana rasanya di mulut bagaimana kalau dia masuk di tenggorokan bisa dibayangkan dan tidak ada makanan melainkan itu di adab yang lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ya gambaran ya makanan dan minuman para penghuni neraka waliyadu billah yaitu diberikan zakum inna syajarat az-zaqum al kata Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya pohon zakum itu ta'amul athim makanan bagi orang yang banyak dosa kal muhli fil butun seperti cairan tembaga yang mendidih di dalam perut kita makan ya cabai saja sungguh sangat menyiksa apalagi wali iyad billah dengan puan zaqu qadhil hanim ya seperti mendidih air yang sangat panas bayangkan air yang sangat panas dan itu adalah menjadi makanan dan minuman bagi orang-orang wal iyad bihi bunguni neraka jahannam Inna syajarata Inna syajarata Inna ha syajaratun Ya yeah. Takhruju Fi al jahim Inna ha syajaratun takhruju Fi al jahim Sesungguhnya pohon itu Ya yeah. Adalah sebatang pohon yang keluar dari Dasar neraka Tanuha Ka'annahu ru'usus syayatin Sesungguhnya mereka benar-benar ya, ya, uh, mayangnya seperti kelak kepala setan. Fa innahum la akiluna minha, fa minha al butun, fa minha al butun. Sungguhnya mereka benar-benar makan sebagian dari pohon-pohon pohon itu. Maka mereka memenuhi perutnya dengan buah zakum tersebut. Waliyatubillah. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita. Memberikan perumpamaan kepada kita. Menjelaskan sedikit kepada kita. Yang berkaitan dengan tanzakum. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda "Lau anna qatratan min as-saqum qutilat fi dunya kalau seandainya setetes, ya Getah pohon zakum itu. Kutirat di dunia. Turun ke muka. Bumi. La'af sadat. Ala ahli dunia. Ma'asyia bum. Maka. Nisjaya akan merusak semua kehidupan. Dan penduduk. Ya. Bumi. Fakaifa biman yakulu. Fakaifa biman yakunu. Fakaifa biman dan bagaimana jika pohon tersebut menjadi makanan utamanya? Satu tetes saja bisa menghancurkan bumi dan penduduknya. Dan bagaimana jika pohon tersebut ya, atau getah zakum tersebut menjadi makanan utamanya waliyadu billah. ini yang diterima Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para penghuni neraka waliyadu billah mereka dipakaikan ya pakaian dari api neraka kata Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman sarabiluhum min qatiran wa tabsha wujuhuhum pakaian mereka dari cairan aspal dan wajah mereka ditutup oleh api neraka waliyadu billah فهذا يصبح ملابسهم سبحان الله بعد الحديث الذي أتمنى الله سبحانه وتعالى هذلك خصمان الله سبحانه وتعالى إن لها دوى غرون يا غرون مؤمن كافر اختصموا في ربهم الذي كفروا Eh, uh, hada khusman, hadani khusman. Inilah dua golongan. Istasmu fi rabbihim yang bertengkar yaitu golongan mukmin dan kafir. Mereka bertengkar mengenai Tuhan mereka. Fal ladina kafaru qutiat lahum thiyabun min nar. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bagi orang yang kafir akan dibuatkan pakaian-pakaian dari api neraka untuk mereka. untuk kena pakai ketika ya baju besi aja ketika dipanasin kemudian dipakaikan bagaimana bayangkan ya pakaian besi kemudian dipanakan oleh ya api dipanakan dengan api kemudian dipakaikan bagaimana rasanya dan neraka jadikan apa dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan api neraka pakaian Subhanallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita semua dari api neraka. Kemudian kita melihat bagaimana siksaan ya yang pedih ini. Bagaimana kita melihat keadaan mereka? Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun wajah mereka dibakar api neraka Talfah wujuhahum an-nar wajah-wajah mereka dibakar oleh api neraka wa hum fiha kalihun dan mereka dalam mereka dalam keadaan muram dengan bibir yang cacat di mana selama ini di dunia mereka memperhatikan wajah-wajah mereka mereka memperindah wajah mereka ya mereka merawat wajah mereka tapi dengan wajah ini jika tindar, kita tundukkan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala menyembah Allah Subhanahu wa taala maka wajah yang kita selama ini kita lindungi kita banggakan kita rawat akan berakhir walihad billah dibakar oleh api neraka ketika wajah kita di ya na'udzubillah dibakar oleh api dunia bagaimana rupanya apa yang dengan dibakar oleh api neraka wali a'udzu billah wa man jaa'a bi sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nar kata Allah subhanahu wa ta'ala dan barang siapa yang membawa kejahatan fa wujuhuhum fin nar maka disungkurkanlah wajah mereka dalam api neraka wali a'udzu billah Hal tujuzawna illa ma kuntum ta'amalun ya kamu tidak diberi balasan kata Allah Subhanahu wa taala melainkan setimpal dengan apa yang telah kamu kerjakan balasan wa iyad billah setimpal dengan apa yang dilakukan oleh ya sorry tersebut kemudian ya bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ya penyesalan mereka di hari ya dalam neraka hari kiamat. Yauma tuqallabu wujuhum, yauma tuqallabu wujuhum fi an. Ya. Pada hari ketika wajah mereka dibolak-balik dalam neraka kata Allah Subhanahu wa taala. Yaqulun dan mereka berkata ya laitana Wahai sekiranya dulu kata mereka, mereka menyesali. Ata'ana Allah wa ata'ana Rasul. Kami mentaati Allah dan mentaati Rasulnya. Tidak ada lagi. Ya. Yeah. Jalan keluar wallahi billah. Ketika seorang masuk kekal di dalam ini. Lil kafirin. Bagi mereka-mereka mereka yang tidak taat kepada Allah yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, "Yaum yashabuna fil nar ala wujuhihim. Dhuqu mas sasaqar. Pada hari mereka diseret oleh Allah, ya, diseret mereka ke dalam, ya, neraka pada wajahnya. Bayangkan wajahnya diseret. Dikatakan kepada mereka, "Dhuqu Rasakanlah sentuhan api neraka. Perhadirin ilmu Allah subhanahu wa ta'ala Sungguh ya, Ini adalah suatu Perkara yang mengerikan Perkara Yang Di mana kita senantiasa Muhasabah Kena kita senantiasa Memperbaiki amal-amal kita Kita senantiasa Melakukan amal-amal salih sehingga kita dilindungi Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga kita menjadi hamba-hamba yang dijauhkan Allah subhanahu wa ta'ala. Bukankah kita sering berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannah Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sahatika wan nar. Ya Allah, kami memohon kepadamu ridha, keridhaanmu wa jannah dan surga dan na'udzu bika dan kami berlindung kepadamu ya Allah. Ya, min sakhatika wan nar, dari murka dan api neraka. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ya, dengan apa yang kita ya dengarkan tadi apa yang kita sampaikan itu merupakan suatu hal yang mesti kita saling muhasabah, saling melihat diri kita. Apakah kita termasuk orang-orang yang menuju syurganya Allah Subhanahu wa taala ataukah termasuk orang-orang yang waliyadu billah mereka ya menuju neraka jahannam waliyatu billah dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kemudahan dalam beramal semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ikhlas keikhlasan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita apalagi di pada bulan Ramadan ini bulan Ramadan di mana pada bulan yang mulia ini kita memperbanyak amal-amal saleh. Kelebih lagi sepuluh malam terakhir kita harus berijtihad bersungguh-sungguh. Di mana bulan-bulan sebelumnya kita masih lalai, kita masih malas. Tapi di bulan ini ya mulia kita curahkan, kita keluarkan segala kemampuan, kekuatan kita untuk berbakti, untuk beribadah, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan tausiah singkat ini bisa memberikan manfaat bagi kita semuanya dan bisa menjadi amal saleh dan pemberat timbangan kebaikan kita di hari kiamat kelak. Adapun kebaikan, ya, yeah, semua datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun kesalahan, tentu dari Abdul Fakir, hamba yang fakir, yang penuh dengan kekurangan dan kesalahan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni semua kesalahan dan dosa-dosa kita. Wallahu Taala alam. Syukur alaikum wa jazakumullah khairan. Kita tutup dengan يا مجلسك يا ناديناك دو المجلس سبحانك الله وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته